Good afternoon, children. Nice to see you again. Dziś chciałam Wam opowiedzieć troszkę o zwierzętach, o tych zwierzętach na farmie, o których się już uczyliśmy ostatnio, z tym, że po angielsku dowiemy się kilku ciekawostek i zaczniemy sobie od tego, co widzicie, czyli what is it? This is a cow. Yes, this is a cow. Look, this is a cow. The cow lives in... Where does it live? It lives in a cow shed. A cow shed, czyli krowa mieszka w oborze. A cow shed. It's here in the picture. But what does the cow eat? Ale co jedzą krowy? It's in this picture. Yes, the cow eats grass. The cow eats grass. So it lives in a cow shed. It lives in a cow shed, and it eats grass. Musimy zapamiętać wszystkie te rzeczy, ponieważ później będę miała dla Was ciekawe zagadki. Okay, what is it? This is a cat. Yes, it's a cat, a beautiful cat. And the cat lives in a house. Yes, a cat lives in a house. Czyli kotki przeważnie mieszkają w domkach. And they eat, what do they eat? They eat cat's food. The cat's food, czyli jedzą kocie jedzonko. Wiadomo, czasami też they hunt for mice. Polują też na myszki, ale tu mamy na obrazku the cat's food. Let's move on. What's that? Yes, this is a chicken. This is a chicken, like in our picture. We had a chicken, and chicken, like that, and chicken live in a chicken coop. They live in a chicken coop, czyli mieszkają w, zobaczcie, kurniku. A chicken coop. And what do they eat? With their beaks, swoimi dzióbkami jedzą, they eat seeds. Jedzą ziarenka. They eat seeds. Czasem też w ziemi jedzą worms, czyli robaczki, but mostly they eat seeds. Okay, let's move on. This is a pig. Yes, a pig, like our pig in here. A pig. And the pigs live in pigsty. They live in a stay. Czyli mieszkają w chlewiku. In a stay, taki jak tu na obrazku. This is a stay. And what do they eat? They eat forage. They eat forage, czyli jedzą paszę dla świnek. The pigs forage. Let's move on. What's that? This is a sheep. And this is a sheep. Yes, our sheep. And the sheep lives in a field. A field, czyli mieszka w polu na łące. They live in a field, na pastwiskach, tak? They live in a field. And what do they eat? A co jedzą? They eat grass. They eat grass. Okay, let's move on. What's that? Yes, it's a dog. This is a dog. Where do dogs live? They live in a kennel. They live in a kennel. And what do they eat? They eat dog's food. The dog's food. Let's move on. What's that? This is a horse. Very good. This is a horse. Like our horse. And the horse live in a stable. The horse lives in a stable. And what do they eat? They eat hay. They eat hay, czyli jedzą sianko. They eat hay.
Okay, now the guessing game. A teraz zabawa w zgadywanie. Wiemy, gdzie mieszkają zwierzęta, co jedzą. Okay, teraz zgadywanki, jakim zwierzątkiem jestem. Uwaga, będą małe podpowiedzi. Okay. Click on the farmers for clues. Żeby dostać wskazówki, musimy kliknąć na farmera. So I click on the farmer number 1, but we have to guess what is here. Tutaj za tym znakiem zapytania kryje się jakieś zwierzątko. Tu jest też błoto, jak to na wsi, jak to na farmie. Jest troszkę brudno. And we have to guess what is this. Let's have a look. People like to drink my milk. Czyli ludzie lubią pić moje mleko. No może niektórzy już wiedzą, co to jest. A jak nie, zobaczmy następną wskazówkę. My young are called calves. Czyli moje młode to cielaki. And the last one? I eat grass. Jem trawę. And I am a cow. Very good. This is a cow. Let's move on. What is this? Let's click on the farmer. I like mud. Mud to jest błotko. I live in a sty. Mieszkam w chlewiku. And my meat is called pork. What is this? I am a pig. Very good. This is a pig. Let's go on. What's that? Have you got any ideas? Let's have a look. I live in a coop. Czyli mieszkam w kurniku. My young are hatched. Wysiaduję swoje pisklaczki. I lay eggs. Składam jaja. What can it be? Yes, I'm a chicken. Very good. Next one. What's this? I live in a field. Mieszkam na łące, na pastwisku. I provide wool. Daję wełnę. And I eat grass. Jem trawę. So I'm a sheep. Very good. A sheep. What is this? I have big feathers. Mam duże pióra. Tego zwierzątka nie mieliśmy, ale może komuś się uda odgadnąć. I have red skin on my neck. Mam czerwoną skórę na szyi. On my neck. And I am very popular at Christmas. I jestem popularny na stołach w święta Bożego Narodzenia, ale też w święto Dziękczynienia. What can it be? Oops. Co mamy? This is a turkey. I am a turkey, czyli indyk. This is a turkey. Okay, let's move on. What is this? Farmer, help us. I have a shaggy coat. Mam kudłate włosie. I have horns. Mam rogi. And I am Scottish. I pochodzę ze Szkocji. I am a Highland cow. Look at that. To jest szkocka krowa górska. A Highland cow. To nie takie zwykłe krowy jak nasze, tylko szkockie krowy. Anything else? What can it be? I live in a field. Mieszkam na łące, na pastwisku. I can pull heavy things. Mogę ciągnąć ciężkie przedmioty. I can be ridden. I można na mnie jeździć. Who am I? I am a horse. Good job. Very, very good. What is this? I can swim. Potrafię pływać. I lay eggs. Składam jaja. I only have 2 legs and no arms. Mam tylko 2 nogi i nie mam rąk. What is this? Yes, I am a duck. Good job. What's that? I am black and white.
Jestem czarny i biały, black and white. I live in a kennel. Mieszkam w kennel. Kto z was wie, co to jest kennel? I live in a kennel, czyli mieszkam w budzie. And I help the farmer with the sheep. I pomagam farmerowi przy owcach. What is it? What is this? I am a sheepdog, czyli jestem psem pasterskim. I am a sheepdog. And that's the end. Thank you very much. To koniec. Pięknie udało wam się odgadnąć wszystkie zwierzęta. So, see you soon. Goodbye.